Ikaze makuru yacu yo ku itariki ya karindwi ukwezi kwa gatatu 2026 yo kuri iki gicamunsi tuganire n'inkuru ibabaje cyane icyemezo gikomeye cyane kimaze gufatwa na President Donald Trump wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Murabizi ko murasirazuba hagati harakomeje kuba intambara ikomeza guze Iran ndetse n'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko no murasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo ntabwo byoroshye hagati ya FRDC ni coalition muri rusange, ariko na mama 23 bakomeje kugenda bahangana. Murabizi ko minsi mikishize baherutse gufatira ibihano bikomeye cyane Rwanda Defense Force igisirikare cy'u Rwanda, ariko nabo mu majenerali bagera kuri bane harimo General Baraka Muganga umugaba mukuru w'ingabo z'igihugu cy'u Rwanda, General Vincent Nyakarundi uyu nawe ni umugaba mukuru w'ingabo zirwanira ku butaka, hariho uwitwa Gashugi Stanislas ndetse na Luki Karusisi, abo bose bahoze ari abayobozi umutwe udasanzwe mu ngabo z'igihugu cy'u Rwanda. Hanyuma rero mu bindi bihano bikomeye cyane Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigiye gufata igihugu cy'u Rwanda ngiye kubigarukaho, ariko ngiye kubanza mbabwire andi makuru y'ingenzi agezweho muri aka kanya. FRDC ni igisirikare cya Repubulika Demokarasi ya Kongo yagabye ibitero hafi y'umujyi wa Sake. Ingabo za leta ya Repubulika Demokarasi ya Kongo ku wa gatandatu zagabye ibitero mu gace ka Mushaki ko muri teritwari ya Masisi mu ntara y'Kivu y'Amajyaruguru nk'uko amakuru abivuga. Hanyuma rero Mushaki ni centre iherereye mu birometero bibarirwa muri 20 uvuye mu mujyi wa Sake muri Gashyantare 23, kandi nibwo mama 23 yafashe iriya centre, ariko iza kuyivamo ubw'ingabo z'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba zari ziri mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo yongera kandi kwigarurira mu koza 23 ubwo yayirukanagamo abarimo ingabo z'u Burundi ndetse ni coalition muri rusange harimo FARDC, FDLR umutwe w'iterabwoba usanzwe urwanya ubutegetsi bw'igihugu cy'u Rwanda. Hanyuma rero umuvugizi wa mama 23 mu bya politike twa Lawrence Kanyuka yatangaje ko kuri wa gatandatu ingabo za leta RDC zagabye ibitero imushaki zikoresheje za drone. Amashusho Lawrence Kanyuka yashyize ahagaragara uvuga ku rubuga rwe rwa X rwoza ari Twitter agaragaramo inzu z'abaturage zasenywe n'ibitero, ndetse yavuze ko ibitero by'ubugome bikomeje kugabwa n'ingabo za leta byica ndetse bikanaca igikuba mu baturage b'abasivili mu burasirazuba bwa Kongo. Hanyuma yagize ati mu gihe amaraso y'abasivili b'abanyekongo akomeje kumeneka, abamenyereye kwigisha abandi bijyanye n'uburenganzira bwa muntu bahisemo guceceka mu buryo buteye isoni kandi burakaje, bikaba byongera kugaragaza uburyarya bukabije no kubagama amaso y'ibyaha bikomeje kandi gukorwa n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Perezida Felix Tshisekedi ashimangiye ko amaraso rero y'abanyekongo akomeje kandi kumenwa atazigera arenzwa ingoye cyangwa ngo acecekwe. Usibye Mushaki no mu nkengero zaho ibitero by'ingabo za leta ya RDC kuri wa gatandatu byanagabwe kandi mu gace ka Gakenke ndetse no muri Minembwe. N'ibitero byiciyemo abantu 12 abandi 8 barakomereka nk'uko amakuru akomeza kugenda abivuga. Hanyuma rero reka duhindure ingingo turebe n'andi makuru atandukanye akomeje kugenda avugwa ni byinshi babikomeza kugenda bigarukaho, ariko reka duce mu gihugu cy'u Burundi mbabwire ko imwe mu nkuru zikomeye cyane zikomeza kugenda zivugwa muri iki gihugu cy'u Burundi. Ni inkuru nababwira ngo isa nkaho itangaje. Biravuga yuko u Burundi leta yavuze ku bujura bw'imyanya y'ibanga y'abagabo n'amabere y'abagore bwaciye igikuba mu gihugu cy'u Burundi. Leta y'u Burundi yakanye amakuru avuga ko muri iki gihugu hamaze iminsi hagaragara ubujura bw'imyanya y'ibanga y'abagabo n'amabere y'abagore. Ivuga ko abantu 11 bakwirakwije inkuru zitari zo kuri ubwo bujura bamaze gutabwa muri yombi mu gihugu cy'u Burundi. Hanyuma rero amakuru y'ubujura bw'imyanya y'ibanga ku bagabo bo mu Burundi n'amabere y'abagore baho yatangiye kandi kuvugwa muri iki cyumweru ku mbuga nkoranyambaga, hagiye kandi hakwirakwizwa amashusho y'abantu byavugaga ko bibwe biriya bice byo ngo bari basanganwe bigahinduka bito, ndetse n'ay'abantu bambaye ibikwasi ku bice by'umubiri birimo amaboko n'amaguru nk'uburyo bwo guhangana na buriya bujura mu gihugu cy'u Burundi. Minisiteri y'umutekano w'imbere mu gihugu rero mu Burundi wigishije ku rubuga rwayo rwa X rwa Twitter wa gatanu tariki ya 6 Werurwe yatangaje ko ibya buriya bujura ari binyoma. Ivuga ko abantu 11 bamaze rero iminsi bakwirakwiza bamaze gutabwa muri yombi. Yagize iti nta muntu n'umwe uratakaza umwanya w'ibanga cyangwa amabere ye ngo bigabanuke bitewe no gukorwaho n'undi muntu mu Burundi. Abantu 11 kandi mu babikwirakwiza bamaze gufatwa. Polisi y'Uburundi rero kwa gatanu yatangaje ko yamaze gutangiza iperereza kugira ngo imenye aho ibihuha by'ubujura bw'imyanya y'ibanga bwaturutse muri iki gihugu cy'u Burundi. Usibye rero mu Burundi ubujura bwa biriya bice bivugwa ko bukorwa hifashishijwe imbaraga zidasanzwe bumaze kandi iminsi bunavugwa mu mujyi wa Uvira muri Repubulika Demokarasi ya Kongo, Kalemi ndetse na Kolwezi yo muri Repubulika Demokarasi ya Kongo. Umuyobozi wa polisi yo muri Kolwezi yitwa Emmanuel Katambwe kuwa kane w'iki cyumweru yatangaje ko mu 13 bavugaga ko bibwe ibitsina byabo basanze nta n'umwe muri bo watakaje igitsina cye nk'uko amakuru akomeza kugenda bishimangira.
Ikaze rero muri aya makuru mbabwira ko biravugwa yuko leta zunze ubumwe za Amerika zigiye gufata ibihano bikomeye cyane igihugu cy'u Rwanda nk'uko amakuru akomeza kubishimangira. Amerika ivuga ko izima viza abategetsi bakuru babangamira amahoro mu karere. Amerika yatangaje ko izima impushya ni ukuvuga viza zo kwinjira muri icyo gihugu abategetsi benshi cyane bo ku rwego rwo hejuru b'abanyarwanda kubera guteza umutekano muke mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Itangazo rya Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'Amerika Marco Rubio ryo kuwa gatanu rigira riti mu gukomeza gufasha mama makumyabiri na gatatu ndetse no kurenga ku masezerano Washington, aba bantu barimo guteza urugomo ndetse no guhangana guhungabanya umutekano w'akarere kose k'ibiyaga bigari. Amasezerano y'amahoro ya Washington yashyizweho umukono ku itariki ya 4 Ukuboza 2025 hagati ya Perezida w'u Rwanda Paul Kagame na Perezida wa RDC Felix Tshisekedi. Amerika ntiyatangaje amazina yabo bategetsi bo hejuru mu Rwanda izima viza. Ntacyo leta y'u Rwanda kandi yahise itangaza kuri ibi bishya bitangajwe na leta zunze ubumwe za Amerika. Inzobere z'umuryango w'abibumbye, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'ibihugu byinshi cyane byo mu burasirazuba bw'isi bashinja u Rwanda gufasha umutwe w'inyeshyamba makumyabiri na gatatu urwanya ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu kuba abasirikare, ibikoresho ndetse n'amategeko. Leta y'u Rwanda ihakana gufasha umutwe wa makumyabiri na gatatu ikavuga ko yashyizeho ingamba z'ubwirinzi. Mu ntangiriro uyu mwaka ambasaderi w'u Rwanda muri Amerika yemeje ko u Rwanda rufitanye ubufatanye na makumyabiri na gatatu mu by'umutekano. Minisitiri Marco Rubio avuga ko Amerika yiteze ko impande zose z'amasezerano Washington zishyira mu bikorwa mu buryo bwuzuye ibyo ziyemeje, birimo nuko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kandi irandura aka kanya umutwe witwaje intwaro wa FDLR n'imitwe ifitanye isano nawo u Rwanda nabwo rugakuraho ingamba n'ubwirinzi cyangwa se rugakurayo ingabo zarwo n'ibikoresho muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Icyo gihe rero gusa nibwo amahirwe menshi cyane y'ubukungu y'akarere k'ibiyaga bigari azagerwaho. Abantu bemezwa ko bagira uruhare ubufatanyacyaha cyangwa se mu buryo butaziguye cyangwa se buziguye, barimo guhungabanya umutekano, kubangamira amahoro arambye mu karere k'ibiyaga bigari, bizabagiraho ingaruka zikomeye. Amerika rero itangaje ibi nyuma y'uko kuwa mbere ifatiye ibihano ingabo z'u Rwanda, Rwanda Defense Force n'abasirikare bakuru 4 bo mu rwego rwa general kubera ubufasha mu bikorwa butaziguye ku mutwe wa makumyabiri na gatatu. Abasirikare ni umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda General Mbaraka Muganga, umugaba mukuru w'ingabo z'Rwanda ku butaka General Major Vincent Nyakarundi, General Major Luki Karusisi ukuriye division ya 5 wahoze ari umukuru w'umutwe w'ingabo zikora ibikorwa bidasanzwe cyangwa se byihariye Special Operations Forces, Brigadier General Stanislas Gashugi umukuru w'umutwe w'ingabo zihariye. Leta rero y'u Rwanda ivuga ko ibabajwe n'ibyo bihano bya Amerika byibasira uruhande rumwe gusa birurenganya. Leta ya RDC yashimye ibyo bihano ivuga ko ari ikimenyetso gikomeye cyane mu gushyigikira ibahizwa ry'ubusugire bw'ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Nibyo bihano bya mbere bikomeye cyane kandi by'abanyamerika kuri RDF gisirikare cy'u Rwanda no kubo hejuru cyane mu ngabo z'u Rwanda kuva intambara mu burasirazuba bwa Kongo hagati ya makumyabiri na gatatu n'ingabo za FARDC coalition muri rusange itangiye. Intambara kandi mu burasirazuba bwa RDC yongeye kandi kwaduka kuva mu mpera z'umwaka 2021 nubwo imaze imyaka 30 ihagarara ikongera kandi kubura muri Kongo. Umutwe wa makumyabiri na gatatu ugenzura ibice byinshi cyane byo mu ntara ya Kivu ya ruguru no muri Kivu y'epfo birimo n'imijyi ya Goma ndetse na Bukavu. Rindure ingingo turebana n'amakuru atandukanye akomeje kugenda avugwa, mbabwire ko ingaruka zishobora kandi guterwa n'igabanuka ry'ibirwanisho ku ntambara iyo muri Iran. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump avuga ko igihugu ciwe gifise ibirwanisho bihambaye bidahera. Ati ubushikiranganji bwo kwivuna abansi bwa Iran buvuga ko bufise ubushobozi bwo guhangana n'umwanzi igihe kirekire gusumba uko Amerika yari viteze. Ububiko bw'ibirwanisho hamwe kandi n'ibidandazwa vyose vyonyene sivyo bizogena ibizova muri iyo ntambara. Ukraine imaze igihe kandi kirekire ifise ibirwanisho bike ugereranyije n'Uburusiya, ariko nta nkeka ko ibirwanisho ari ikintu gihambaye. Kuva mu ntango umuvuduko w'intambara wabaye mwinshi cyane, impande zombi ziriko kandi gukoresha ibirwanisho vyinshi gusumba ivyo bashobora kandi gukora. Ikigo Institute for National Security Studies gifite icyicaro i Tel Aviv muri Israel kivuga ko Amerika na Israel bimaze gukora ibitero birenga 2000, kimwe cyose kikaba kandi gitwara ibigwanisho byinshi cyane nk'uko amakuru bivuga. Ikigo kitwa INSS kivuga ko Iran imaze kandi gutera ibisasu vya misile 571 hamwe n'indege zitajamwo abadereva drone 1391 byinshi vyasamburiwe mu kirere ku mpande zose. Ivyo biharuro kandi bizobandanya kongera
mu gihe kandi intambara izobandanya. Iran, abategetsi bo mu bihugu vya Buraya bavuga ko bamaze kubona igabanuka ry'igitigiri ihica ibisasu Iran iriko irasa biva ku majana ku munsi wa mbere w'intambara gushika kuri mirongo ubu. Imbere y'intambara vyibazwa ko Iran yari ifise ibigwanisho vya misile birenga 2,000 bishika kure cane, nta gisirikare na kimwe kandi bishira ahona igitigiri c'ibigwanisho gifise, kuko ayo makuru aguma ari banga kugira ngo abansi babo ntibamenyekane muri rusange. Umukuru w'igisirikare c'Amerika yitwa Dan Cain yavuze ko wa gatanu ko kwa gatatu ko kurasa misile za Iran vyagabanutse ku bice 86% ugereranyije n'umunsi wa mbere w'intambara abaye ku munsi wa gatandatu. Ikigo c'Amerika rero kijejwe ivy'intambara CENTCOM ivuga ko habaye igabanuka ya 23 mu masaha 24 ashize. Bivuga ko Iran yari yarakoze indege zitajamo abadereva zitwa Shahid zigera ku 100,000 imbere y'intambara, yarungitse ubwo buhinga mu Burusiya umaze igihe kandi bukoresha izo drone za Shahid mu gusambura muri Ukraine. Eka na leta zunze ubumwe za Amerika zaciye kandi zifata ingingo yo kuzikora, ariko Cain yavuze ko izo drone za Iran zagabanutse ku bice bya 73% kuva ku munsi wa mbere w'intambara. Iran isa n'iriko kandi iragira ingorane zo kugumiza iyo ntambara ku muvuduko wo hejuru cyane muri rusange. Birashoboka ko uku kugabanuka kare gukomeye kandi gushobora kuba ari ukugerageza kuzigama ububiko bw'ibigwanisho bisigaranye, ariko kuguma bakora rero izindi bizogorana. Indege z'intambara za leta zunze ubumwe za Amerika rero n'iza Israel ubu nizo zigenzura ikirere ca Iran, igice kinini c'uburyo bwo kwirinda ibitero vy'indege vya Iran bwarasambuwe ntigifise kandi igisirikare cyo mu kirere cizewe. CENTCOM ivuga ko igice gikurikira nico c'intambara kizoshimikira mu guhiga ibirwanisho vya Iran vya misile na drone, ububiko bw'ibigwanisho vyayo hamwe no gusambura amahinguriro abahingura. Ubu rero birashoboka korohera Amerika na Israel kugabanya ubushobozi bwa Iran bwo kurwana, ariko bizobagora gusambura ibigwanisho vyabo vyose. Iran ni igihugu gifise ubunini bungana n'inshuro zitatu no Bufaransa. Ibirwanisho birashobora kandi kwenyegezwa ntiboneke uri muri kirere. Kahise kavuba kandi kerekana ko andiko intambara zirwanirwa mu kirere hari vyo zidashika ko igisirikare ca Israel kandi ntikirashobora kandi kurandura burundu Hamas muri Gaza inyuma y'imyaka irenga 3 ibitero bikomeye cyane bibisasu. Abarwanyi b'Abahuthi muri Yemen bararokotse ibitero vy'amabombe vya Amerika vyamaze umwaka wose cyo kimwe n'ibindi birwanisho vyabo muri rusange. Leta zunze ubumwe za Amerika rero ziracari igisirikare gikomeye ku isi, ububiko bwayo busanzwe nibwo bwa mbere bunini cyane gusumba uko ibindi bihugu ico ari cyo cyose, ariko igisirikare c'Amerika kiracakoresha ibirwanisho bizimvye kandi bikoreshwa ku rugero ruto. Bivuga ko Trump yahamagaje inama y'abajejwe kwivuna abansi mu mpera z'indwi iheze kugira abahatire guhingura vyinshi bishoboka kandi n'ingoga nyine. Ni ikimenyetso c'uko ubutunzi bwa Amerika kandi bushobora kugabanuka. Ubukana bw'intambara bushobora kandi kuba bwaragabanutse ubu ku buryo Amerika ifise ubwisanzure bwinshi cyane bwo gutera ibitero iri hafi cyane. General Cain yavuze ko Amerika kandi yamaze kuva mu vyo gukoresha ibirwanisho birasakure cyane, ari byo birwanisho bizimvye cyane kandi biteye imbere birasakure nka Tomahawk cruise missile. Ubu ni igisirikare cyo mu kirere kandi c'Amerika kiriko gukoresha ibirwanisho bizimbutse cyane vyitwa stand-in nk'ibisasu vya JDAM bombe bishobora kandi guterwa hejuru yaho bishaka guterwa. Mark Concain yahoze ari colonel mu ngabo z'abasirikare b'inyanja za Amerika, ubu akorera mu kigo ki Washington kitwa Center for Strategic and International Institute. Avuga ko inyuma y'igitero ca mbere cavuye kure Amerika kandi ishobora ubu gukoresha misile n'ibisasu bizimbutse cyane. Avuga kandi ko Amerika yashobora kandi kubandanya kurwana kuri urwo rwego nkaho ataherezo hafi y'igihe cyose, ariko uko intambara rero imara igihe kirekire urutonde rw'ibibanza bikorwaho ibitero rugenda rugabanuka. Ivyo bigatuma rero umuvuduko w'ibitero ugenda ugabanuka buhoro buhoro muri intambara ya Iran ndetse na Israel na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mark Concain avuga ko Amerika ifise ibisasu vyinshi cyane vya JDAM, ariko ubuhinga bwo kwikingira mu kirere buzimvye buracari buke mu ntango y'intambara. Ivyo ngo vyari bihambaye cyane mu kwivuna ibitero vyo kwihora vya Iran. Igisasu kitwa Patriot kiraronderwa cyane, ariko muri Amerika gusa
ariko no mu bihugu by'Abarabu hamwe na Ukraine ico gisasu cyo kwikingira kigurwa amafaranga arenga miliyoni enye z'amadolari Amerika, kandi Amerika bivuga ko ikora hafi 700 buri mwaka. Nimba rero Iran ishobora kurungika ibisasu vya misile bizogabanya cyane iyo isanzwe kandi ifise mu bubiko. Umuhinga muri iki kigo avuga ko Amerika kandi ishobora kuba ifise ububiko bw'ibisasu vya misile za Patriot bishika ku 600, ariko mu minsi iza bizoba vyagabanutse mu buryo bukomeye. Naho avuga ko Amerika kandi ishobora kubandanya ibitero vyo mu kirere vy'ibanze vyo ku butaka igihe kirekire. Kwivuna ibitero vyo mu kirere harimo amakenga menshi cyane. Kuba Trump ategekanya kubonana n'amakompanyi ahingura ibirwanisho yo muri Amerika mu mpera z'indwi ni ikimenyetso cy'uko ari mu ngenge ku bijyanye n'ububiko ndetse bw'ibirwanisho. Ari umushikiranganje ajejwe kwivuna abansi wa Amerika Peter Gates ashimangira ati Iran ntishobora kudutsinda ku bijyanye n'ivyo arashobora kuba ari mukuri muri rusange nk'uko bikomeza kugenda bigarukwaho.